Wel, bore da. Bore da, grêt. Reit. Mae'n sul gwahanol yn sicr. Mae'n lot fawr iawn o bobl efo gwahanol resymau pan bod nhw ddim yma. Mae lot o Covid y gwmpas. Felly mae lot o bobl adre yn gwylio adre. Yn y mudiad, da ni wedi yn ystod y cyfnod Covid, oedden ni'n rhedeg yn gwasanaethau ni ac yn gweinidogaethau ni yn galw nhw'n light, so fel camps light a pethau fel la. Di bob dim yn iawn o'na? Camera ddim yn dod ymlaen. Oce. Os da chi adre a da chi siŵr o fod yn ynghlywed i, nawn ni jyst gael y camera yn gweithio'n iawn, a wedyn gobeithio fyddwch chi'n ynghlywed i, neu fyddwch chi'n yngweld i'n iawn. Geith y gweddill ohona ni. Na, mae'n iawn. Mae jyst yn... weld, yma. Dim pigo fo fyny. Da ni'n ymddiheuro os da chi adre a da chi'n gwrando arna ni ar hyn o bryd. Da ni jyst yn trio cael y camera i weithio. Am ryw reswm mae'r camera yn chwarae i fyny. Gobeithio bydd yn gweithio rwan. Dyna ni. Lovely. Iawn. Ie, dwi'n gwybod lle o'n i. Reit. Wel, croeso i chi gyd yma. Mae'n lyflu i'ch gweld chi a croeso i chi adre. Os ydych chi adre hefyd yn gwylio, mae o'n hyfryd bod chi adre. Mae jyst yn gyfnod hollol bizarre ydy. Pwy fydde di meddwl 2 flynedd yn ôl y bydden ni fel eglwys yn cyfarfod yn Rhiwlas, yn live streamio i bobl yn bob man. Ond dyna ni. A dyna ni'n falch bod Duw yn llywodraethu yn hyn i gyd. A mae o yn lyflu. Mae gennym ni Elin, Eli, ag Morgan yn y cefn, so diolch, mae jyst yn grêt gweld chi. Da ni'n cydymdeimlo efo chi yn eich colled. Ond mae'n lyflu gweld chi yma. Gawn ni sgwrs ar y diwedd, dwi'n siŵr, ynglyn â hynny. Reit, dwi am ddarllen chydig o adnodau i gychwyn yn haddoliad ni o Salm 86. Trod y glust ataf, arglwydd ac ateb fi. Oherwydd clawd ac anghennus ydwyf. Arbed fy mywyd oherwydd teyrngar wy fi. Gwared dy was sy'n ymddiried ynot. Ti yw fy niw, bydd drigarog wrthyf o arglwydd, oherwydd arna ti y gwaeddaf trwy'r dydd. Llawenha enaid dy was, oherwydd ata ti, arglwydd, y dyrchafaf fy enaid. Rwy ti arglwydd yn dda a maddeigar ac yn llawn trigaredd i bawb sy'n galw arnat. Cliw o arglwydd fy ngweddi a gwrando ar fy ymbil. A nydd fy nghyfyngder galwaf arnat, oherwydd rwy ti yn fy ateb. Nid oes neb fel ti ymhlith y diwiau o arglwydd, ac nid oes gweithredoedd fel dy rai di. Gadewch ni weddio. Arglwydd yw dad. Da ni yn diolch i ti yng nghanol berw bywyd, yng nghanol bob dim sydd yn mynd ymlaen, ar hyn o bryd yn bod ni'n cael tawelu, ac yn bod ni'n cael dod ata ti, yr un sydd yr un peth, yr un sydd yn sefydlog, yr un sydd yn dal y ddeiar i gyd yn dy ddwylo.
O arglwydd yw dad, da ni yn ymwybodol bore yma fel teulu, capel y ffynon, bod ni ym mhob man, bod yna gymaint o bethau yn digwydd y mywyd yr eglwys. Ond da ni'n diolch bod ni'n cael troi at ti. Da ni'n diolch beth bynnag ydy'n cyflwr ni y bore yma. Boed ni'n teimlo ar ben y byd, neu bod ni'n stryglo. Boed ni wedi cael wythnos lle da ni wedi teimlo ti'n agos, neu bod ni wedi cael wythnos lle da ni wedi stryglo a bod yn ymwybodol o'n pechod yn hunain. Da ni'n diolch bod ni'n cael galw arna ti. Bod ni'n cael gofyn i ti fod yn drigarog wrthyn ni. Ac o arglwydd yw dad. Da ni'n diolch bod ti yn ateb. Da ni'n diolch bod ysbryd glân yno ni, yn gweithio yno ni. A dyna'n gweddi ni bore yma rwan. Wrthyn ni ddod at yn gilydd i addoli. Helpa ni i daddoli di mewn gwirionedd. A maddau ni'n holl bychodau herwydd bod ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen. Iawn, wel y rheswm bod fi yma bore yma a ddim dad ydy mae dad yn gorfod hunan ynysu. So, da ni yn mynd i gael Pregeth gan dad. So, ni'n deud bod o'n hollol bizarre. So, nath dad recordio i Pregeth ddoe a da ni'n mynd i wylio fo heddiw ar y sgrin yn fama. Ond fi sydd yn cymryd yr hannau dechreuol. Felly, gadewch i ni gychwyn trwy ganu gyda'n gilydd mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Yn ninas y Duw byw, y brenin yw llawenydd yr holl fyd. Mawr yw yr arglwydd sy'n ein harwain i'r gad. O'r gelyn, fe gawson ni ryddhad ymgrymwn ger ei fron.
Reit, blant, ydych chi am ddod ymlaen i stef yma, ymlaen i. Gwych. Reit. Aran, ti eisiau dod draw ochr yma, neu fyddwch chi ar yr camera eto, fel wrth ystwetha. Reit, wel, mae lot ohonach chi yn edrych yn hynach. Os ti'n gwybod bod yna rhaid bod yn cael penblwyddi lot o bethau yn ddiweddar yn do. Yeah. So, mae'n lyflu gweld chi gyd yma. Rwan ta. Ond mae ddim ysgo sul bore yma nag oedd? Dim ysgo sul oherwydd fod mae lot ohono ni, wel neb ohono ni fama di'ch byth, ond mae lot o bobl adre ac yn y blaen fo Covid a pethau fel la, felly da ni'n rhoi brec bach am yr wythnos yma. Ond mae'n lyflu eich gweld chi gyd. A ni'n meddwl sef o'n dda i ni gychwyn, da chi eisiau fi ddeud gweddi dros y rhai sydd adre ddim yn dda. Ie? Na roed gweddi dros y rhai sydd adre ddim yn dda. So dwylo at ei gilydd. Pawb roed dwylo at ei gilydd. Anna, dwylo at ei gilydd. Na ni, iawn. O Dduw, da ni'n diolch i ti bod ni yma y bore yma. Da ni'n diolch i ti bod ni yn iach. Ond da ni'n gwybod bod yna rai pobl adre ddim yn dda. A da ni'n gofyn i ti fod yn agos iawn atyn nhw. Da ni'n gofyn i ti helpu nhw i deimlo'n well ac i fod yn iach eto. A da ni'n diolch na ti sy'n gofalu amdanyn nhw. Amen. Reit, mae gen i fi rhywbeth yn fama i ddangos i chi. Mae gen i fi rhywbeth i ddangos i chi. Anna, wyt ti'n gwrando? Oce, reit. Os rhywun yn gwybod be di hwnna? Be di hwnna? Rhywun yn gwybod? Aran. Ti'n gwybod? No, ti ddim yn siŵr. Beiro? Na, nid beiro, dia. Nid beiro, dia. Ie, Elain, ti'n gwybod beth dia? Pin. Mae'n edrych yn debyg i pin, ie, ond nid pin ydi o. Dewi? Plunge. Waw, ie. Na, nid plunge ydi o chwaith. Ben? Rhywbeth i roi pêl golff arno fo. Ie, da chi'n gwybod beth ni'n galw fo? Tee. Dych chi ddeud o? Tee, ie, tee. A felly be da ni'n neud? O Ben, yn iawn, da ni'n rhoi pêl golff arno fo. Felly, da ni'n rhoi do, pan mae rhywun yn mynd i chwarae golff, mae rhywun yn rhoi do yn y llawr, fyddai methu fa ma, achos mae'r llawr yn rhy galed. Yeah? Da ni'n rhoi do ar y llawr, a wedyn, beth sy'n gyda fi fa ma, ydy, mae rhywun yn cael un o hein. Da chi wedi gweld un o hein o blaen? Ie, beth ydy hwn? Golf ball, ie, pêl golff. Mae hein yn wahanol, diolch fel pêl droed na di. Ie, mae o, diolch fel pêl rygbi. Mae o'n fach, mae'n galed, mae o'n wyn. Ie, a mae'n bownsio, barod? Chi'n gweld? Felly, da chi roed y bêl arno fo, a wedyn, be da ni'n neud nesa? Be da ni'n neud nesa? Morgan, be ti'n meddwl da ni'n neud nesa? Taflu fo? Na, da chi ddim yn taflu fo. Chi'n torri rheol os da chi'n taflu fo, cynnan. Hitio fo hockey stick. Wel, bron, ond nid mewn golff. Da chi'n mwyn efo'r hockey stick, Aran. Hitio fo efo golff. Ddim golf stick, da ni'n galw fo, ond golf club. Mae gen i fi rei gwahanol fa yma. So, iron ydy hwn. A mae'n fath gwahanol. Un fan yma sydd efo, da chi'n gweld, mae hwnna'n edrych yn wahanol. Ac felly, da ni'n mynd a da ni'n sefyll. Ac wedyn, da ni'n fela. Ac wedyn, mae rhywun yn codi fyny ac yn hitio'r bêl. Ac yn hitio'r bêl. Rwan ta, lle da ni'n hitio'r bêl? Lle da ni'n hitio'r bêl? Lowri? I'r twll. Da iawn, i'r twll. Da chi'n gwybod sawl twll sydd yna mewn cwrt golff? Sawl twll sydd yna? Elain. Un, na mae'n fwy na un. Un ar bob go, 14 biliwn. Fysa hwnna yn cymryd yn hir iawn i chwarae'r rownd yna.
Infinity? Na. 18. 18 twll. 18 twll. A felly, da chi'n cychwyn, a da chi'n mynd, a da chi'n rhoi y bel i lawr, da chi'n cael y clwb golff, ac wedyn, da chi'n daro fo. Cyn cychwyn, lle da chi wedi gorfod edrych? Lle da chi wedi gorfod edrych? Morgan? At y gwair, ie. Ond cyn hynny, lle da chi wedi gorfod edrych? Da chi wedi gorfod checio rhywbeth, Anna? Ar y pêl, ie. Ond cyn hynna hyd yn oed? Da chi wedi gorfod checio rhywbeth? Lle da chi, a lle mae'r twll? Da chi wastad, pan da chi'n chwarae golf, da chi wastad yn gorfod edrych ar y twll. Achos does am pwynt os di'r twll yn fanna, i fi sefyll yn fama a hitio'r bel fforna nag oes. Bydde hynna'n silly. Yeah? Neu os di'r twll yn fanna a bo fi yn sefyll yn fama. Yeah? Da ni wastad yn gorfod edrych ar y twll. A wedyn dwi'n meddwl, oce, os di'r twll yn fanna, a dwi'n hitio y bel, a dych chi'n gwybod be, pan dwi ddim yn dda iawn am chwarae golff, a weithiau mae'r bel yn mynd fforna, reit i'r ochr. A wedyn dwi'n gorfod cerdded, a dwi'n cerdded yn hir, a dwi'n gorfod trio ffindio'r bel, ella bod y bel yn ganol y coed a pethau. Ond unwaith dwi wedi cyrraedd y bel, lle dwi'n gorfod edrych wedyn? Dwi'n gorfod edrych ar y twll eto. A wedyn dwi'n trio hitio'r bel o lle dwi at y twll. A wedyn mae'r bel yn mynd i rwla arall. Dwi'n cerdded at y bel, a wedyn lle dwi'n edrych? At y twll. A dwi'n mynd i edrych ar y twll eto. Ac ar ôl fi wneud hynna lot o weithiau, da chi fod i wneud o just 2 neu 4 gwaith a da chi'n cael y bel mewn yn y twll. Efo fi, mae'n aml yn 10, 15, 20 o weithiau. Ond dwi wastad yn edrych ar y twll ac yn y diwedd da ni'n cael y bel mewn i'r twll. Yeah. Rwan ta, bore yma, mae gennym ni, mi fydd, Uncle Dafydd mewn chydig bach yn siarad efo ni. A mae'n siarad am ddarn lle mae Iesu'n sôn am y llygad. Am y llygad. Yeah. A mae'n, ella bod eich bach yn anodd deall beth mae Iesu'n golygu efo hyn. Achos mae Iesu'n deud rhywbeth bod rhaid i'n llygad ni fod yn dda. Neu bod rhaid i'n llygad ni fod yn hael. Neu bod rhaid i'n llygad ni fod yn syml. Wwan ta. Lle bod yn anodd deall beth mae hynna'n olygu. Ond beth mae'n golygu ydy, mae'n llygyd ni medru edrych ar wahanol bethau, dydy. Da ni medru gweld pethau da, da ni medru gweld pethau drwg. Yeah. Mae yna lot o bethau yn y byd yma da ni medru edrych arno fo. Ond beth mae Iesu eisiau ni wneud ydy wastad eisiau ni edrych arno fo. Wastad edrych arno fo. Edrych ar y pethau mae o eisiau ni wneud. Fel pan da ni'n chwarae golff, da ni wastad yn edrych ar y twll reit ar y diwedd. Yn bywyd ni, pan da ni'n deffro yn y bore, a da ni'n gorfod meddwl reit a beth mae Iesu eisiau ni wneud heddiw. Beth mae Duw eisiau ni wneud. A da ni'n medru, a da ni'n wneud hyn yn aml, da ni'n edrych ar bethau gwahanol, a da ni'n meddwl, ella bod o well i ni'n wneud rhywbeth arall. Neu weithiau, da ni'n gweld rhywbeth, efallai bod ni eisiau dwyn, neu ella bod ni'n gweld rhywbeth, da ni'n gwybod dylen ni ddim edrych arno fo ar y we, efallai, a da ni'n gwybod dylen ni ddim edrych fanna. Wel, diolch byth bod Iesu'n maddau ni pan da ni yn gwneud hynny, ond mae eisiau ni gofio bod ni'n edrych ar Iesu o hyd. Yr fath, a pan da ni'n chwarae golff edrych ar y twll yna. Lle bynnag gyda ni. Reit ta, diolch i chi am wrando. Gewch chi mynd yn ôl i sta lawr, a da ni'n mynd i gael y darlleniad rwan. So mae eisiau chi wrando yn y darlleniad yma ar y darn lle mae Iesu'n sôn am y llygad. Lle mae Iesu'n sôn am y llygad. A i symud hein. Iawn, mae'r darlleniad yn dod o Mathew, ac o benod 6 o Mathew. Rhan o'r Pregeth ar y mynydd. Ac da ni'n cychwyn darllen yn adnod 19. Yn adnod 19 o Mathew. Peidiwch a chasglu i chi drysorau ar y ddeiar,
lle mae gwefin a rhwd yn difa a lle mae lladron yn torri trwad ac yn lladrata. Casglwch i chi drysorau yn y nef, lle nad yw gwefin a rhwd yn difa a lle nad yw lladron yn torri trwad nac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Dyma ni'r darn rwan. Y llygad yw cannwyll y corff. Felly, os bydd dy lygad yn hael, neu ffordd arall i os bydd dy lygad yn syml, bydd dy gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd dy lygad yn drachwantus, bydd dy gorff yn llawn tywyllwch. Ac os yw'r goleuni sydd yno yn dywyllwch, mor fawr yw'r tywyllwch. Ni all neb wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd unau'n casáu'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Am hynny, rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta na yfed, nac am eich corff beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd rhywun na bwyd, a mwy i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr. Nid ydynt yn hau, nac yn medi, nac yn casglu ysguboriau, ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pryn ohonoch all ychwanegu 1 funud at ei oes trwy bryderu, a pham yr ydych yn pryderu am ddillad. Ystyriwch lili'r maes, pa fodd y maent yn tyfu. Nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu. Ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw, a cyfori yn cael ei daflu i'r ffwrn, ond nid llawer mwy y dillada chwi o ychydig ffydd. Peidiwch felly a phryderu a dweud beth yr ydym i'w fwyta, neu beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyna'r holl bethau mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. Y mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen y rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Peidiwch felly a phryderu am y fori, oherwydd bydd gan y fori ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei draffaeth ei hun. Dyna air Duw. Ewch ni ganu a ddoli Duw gyda'n gilydd. Cod fy meddwl uwch gofidiau, amser atat ti dy hun. Cadw'n llwyr fy holl serchiadau a'r ogoniant mab y dyn. Ni'n sôn am na gymaint o bethau yn y byd yma sy'n medru tynnu'n llygad ni. Ond be dyn ni angen, yma bore yma agos, dych chi adre, dyn ni angen edrych ar Iesu Grist, fod i'r un sy'n mynd i'n cadw ni. Ewch ni addoli gyda'n gilydd.
Wel, o'n i'n deud, mae pethau'n wahanol heddiw ac yn ystod yr wythnos. Efallai fydd pethau chdi bach yn wahanol am o'n i just, y peth gorau i wneud ydy just gwrando allan ac edrych allan am e-byst ac yn y blaen. Mi fydd na gyfarfod heno, os dyw yn mynd ar Zoom am 5 o'r gloch. Mi fydd yna gwrdd gweddi, a gobeithio hefyd ar Zoom nos Fercher. Mae'n fod clybiau, clwb cyffro a selar di Gwener, ond gewn ni weld efo hynny beth ydy'r sefyllfa ar yr adeg yna. Ac cofiwch am y rhai yn yr eglwys sydd ddim yn dda. Cofiwch, mae'n 2 driniaeth fori, felly 2 bysgod triniaeth, felly cofiwch amdanyn nhw yn arbennig. Iawn, nawn ni weddio. Arglwydd yw Dad, diolch bod ni rwan yn cael codi'n meddwl uwch gofidio amser ata ti dy hun. Diolch bod ni'n cael troi ata ti. Diolch bod ti ddim wedi gadael ni mewn tywyllwch. Diolch bod ti ddim wedi gadael ni yn pechod. Diolch bod ti wedi ac yn caru ni. Diolch o Arglwydd yw Dad, dy fod ti wedi symud ac yn symud. A diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod Iesu wedi dod i'r byd yma. Diolch bod Iesu wedi marw ar y groes trosta ni. A diolch bod Iesu wedi atgyfodi a'i fod o rwan yn y nefoedd yn eiriol trosta ni. A diolch bod yr ysbryd glân wedi dod. A bod yr ysbryd glân yn gweithio yng nghalonnau pobl. Yn ailenni. Yn rhoi i ni lygaid newydd o'n mewn. I weld yr arglwydd Iesu Grist. A diolch hyd yn oed bore yma nghanol, y pethau sydd yn digwydd yn ein byd ni. Dyn ni'n diolch bod ni yn medru edrych ar Iesu Grist, gan wybod fod Iesu Grist yn edrych arna ni. A dyna di'n deheuad ni y bore yma, Dad, ydy byddwn ni yn profi rhywbeth o Iesu Grist. Byddwn ni'n profi gair arbennig i ni. Byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti, y Duw tragwyddol, yn siarad gyda ni. O Arglwydd yw Dad, dyma di'n gweddi ni a dyma di'n deheuad ni. A dyn ni mond yn medru gwneud hyn yn heiddiant Iesu Grist. Dyn ni'n gwybod o Dad am yn pechod, dyn ni'n gofyn i ti faddau i ni. A dyn ni'n gofyn i ti drigyrhau wrthyn ni. Arglwydd yw Dad, dyn ni'n cyflwyno yn sefyllfa i ti rwan, a pawb sydd yma bore yma, pawb sydd yn gwylio adre'r holl deulu'r eglwys. Dyn ni'n gofyn i ti fod yn agos iawn at bob un ohono ni. Dyn ni'n diolch i ti ar adegau fel yma, bod ni'n medru teimlo a gweld pa mor bwysig ydy bod yn rhan o eglwys. Dyn ni ddim yn bobl fedrith copio ar ben yn hunan, dyn ni angen yn gilydd a dyn ni angen di. A Dad, dyn ni'n gweddio, plis, yn byddwn ni yn medru helpu yn gilydd. Ac o Arglwydd yw Dad, dyn ni yn cyflwyno i ti yn cymdeithas ni hefyd, ac yn gweddio bydd na fwy o bobl yn dod yn rhan ac yn profi o'r gymdeithas yma. Nid cymdeithas ddynol, ond gwaith goruwch naturiol yr ysbryd glân. Yn maddau i ni, yn trigyrhau wrthyn ni, yn rhoi i ni bwrpas i fyw, yn rhoi i ni gariad goruwch naturiol tuag at yn gilydd ac tuag at bobl. O Arglwydd yw Dad, dyn ni'n gweddio, plis y byddi di'n symud ac yn achub pobl. A Dad, bore yma wrth i ni droi at air di rwan, dyn ni'n gofyn i ti fendithio y gair i ni. Dyn ni'n gofyn i ti i symud yno ni. A dyn ni'n gofyn i ti newid ni. Gogoniant Iesu Grist. Amen. Wel, mi wnawn ni addoli unwaith eto cyn troi at y gair. Mae'r Iesu'n fwy na'i roddion. Mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb mi lefa amdany'n twy. Ond arno ei hun yn wastad edrychau'n llawer mwy.
Wel, da ni rwan yn mynd i wrando ar Dafydd yn siarad efo ni gobeithio, pregethu. Ar ddechrau'r wythnos oedden ni'n trio meddwl be oedd y ffordd orau i wneud hyn. Felly, mae di recordio gair yn arbennig i ni. Felly gobeithio ni ddwn weithio rwan, ac fydd pobl adre medru weld o hefyd. Mae bore da i chi. Ymddiheiriadau nad ydw i ddim yn gallu bod efo chi yn Rhiwlas bore yma. Ond dwi'n gorfod hynna'n ynysu, felly dwi'n ddiolchgar iawn i Steffan am gymryd rhannau eraill o'r oedfa y bore yma. A heddiw fe garen ni'n bod ni'n meddwl am adnod darllenwyd yn gynharach o'r Pregeth ar y mynydd, Mathew, yr 6 bennod ac adnod 22, yr ail adnod ar 20. Y llygad yw cannwyll y corff. Felly os bydd y lygad yn hael, bydd y gorff yn llawn goleuni. Y llygad yw cannwyll y corff. Un o'r pethau sy'n gwneud i mi ryfeddu yn gyson ydy y ffordd yma'n cyrff ni yn gweithio. Fe ddydodd y salmydd ofnadwy a rhyfedd ymgwnaed. A pwy all ddadle a hynny? Pa bynnag ran o'r corff dych chi'n edrych arno fo. Mae'r celloedd, yr organau, mae'r systemau i gyd yn cydweithio mwyn i mi allu byw yma ar y ddaear. A'n gweithio mewn ffordd cwbl ryfeddol heb i ni sylwi rhan fwyaf o'r amser. Yn wir yr adeg da ni'n sylwi fel arfer ydy pan mae rhywbeth yn mynd o'i le. A wedyn da ni'n gweld beth mor bwysig ydy fod pob dim yn gweithio yn iawn. Dwi'n bita bwyd, a rywsut mae'r bwyd yn troi fewn i fi. Dwi yn anadlu mewn, a mae celloedd y gwaed rywsut yn tynnu ocsigen o'r awyr, a yrru fo i wahanol rannau'r corff fel mod i yn gallu chwifio fy mreichiau, fel mod i yn gallu bita, fel mod i'n gallu codi a rhedeg neu dal llyfr a darllen. Mae'r cyfan yn rhyfeddol yn wir yn dydy, a mae'r corff yn gartref i mi yn fy ngalluogi i fyw ar y ddaear. Ac un o'r pethau arbennig ydy'r ffordd mae'r corff yn gadael i mi brofi'r byd o'n nghwmpas i. Mae gynnon ni 5 synwyr yn does. Mae gynnon ni y teimlad. Da ni'n teimlo pethau. Mae gynnon ni'r blas, a da ni'n gallu blasu cyniod y sul. Da ni efo arogl yn gallu aroglu. Da ni efo'r clyw ac efo'r golwg yn gallu gweld pethau. Rwan mae colli unrhyw un o'r synhwyrau yna yn gallu bod yn beth digon annifyr. Maen nhw'n dweud mae un o symptomau cynnar Covid-19 oedd colli'r gallu i flasu rhywbeth. Ac mae hwnna beth digon annifyr yn dydy. Ac eto, dwi'n credu gallen ni oddef hynny'n well na cholli ambell i synwyr arall. Byddai colli'r gallu i glywed yn llawer mwy difrifol. Meddyliwch am Beethoven, yr athrylydd o gyfansoddwr hwnnw. Yn hwyr yn ei oes, yn methu clywed y gerddoriaeth roedd o yn ei gyfansoddi. Ond i mi, dwi'n credu mae'r hyn fyddai'n fwyaf anodd fyddai colli fy ngolwg. Mae beth digon annifyr, gorfod gwisgo sbectol mwyn gallu gweld pethau'n glir. Ond mi fyddai colli ngolwg yn llwyr, yn dipyn o ddychryn mae rhaid i mi gyfaddau. Mae gweld yn ngalluogi fi i gerdded yn y ddiogel o un man i'r llall. Mae'n help efo cadw'r balans rhag mod i'n disgyn drosodd. Mae o yn golygu mod i'n adnabod wynebau fy nheulu. Gallu gweld beth sy'n ar ymhlat i ginio. Yn gallu gwerthfawrogi machlud neu lliwiau'r dail yn newid yn yr hydref. Mae cymaint o werth i'r llygaid. Ond mae Iesu yn dweud fod yna rhywbeth arall am y llygaid. Mae yna arwyddocâd ysbrydol iddyn nhw. Mae'r hyn da ni'n weld trwy yn llygaid yn gallu effeithio. Mae'n gallu treiddio i'r meddwl yn gyntaf, a mae'n gallu gadael i hôl ar yn calonnau. Weithiau am yn hoes,
Fel mae rhai pobl sydd wedi bod mewn sefyllfaoedd argyfyngus yn gallu dweud, wel, mae just galw'r olygfa neu'r cof yn styrbio yn ofnadwy. Ond yn ysbrydol rwan, da ni am geisio meddwl be oedd Iesu'n ei olygu pan oedd yn dweud y llygad yw cannwyll y corff. Y peth cyntaf i ni feddwl amdano fo ydy bod ni angen llygad iach. Yn yr adran hon o'r Pregeth ar y mynydd, mae Iesu'n trafod agwedd y galon. Mae wedi bod yn dweud mae agwedd y galon sy'n bwysig wrth i ni weddio. Nid gweddio er mwyn i bobl weld pa mor ysbrydol ydyn ni. Na, mae gweddio yn siarad â Duw, siarad o'n calon â Duw. Ydy'n peth efo ymprydio. Tydi ymprydio yn digwydd nid er mwyn i bobl yn gweld ni a meddwl, o, dyna chi rhywun diwiol. Ond Duw sy'n gweld yn y dirgel, yn gweld y galon yn y dirgel, dyna pwy da ni eisiau cymdeithas efo fo. Mae'r arglwydd yn sôn am drysori'r pethau cywir. Ac wrth wneud hyn, mae'n dod at y cysylltiad rhwng yn llygyd a'n calonau. Mae'r pethau da ni'n edrych arnyn nhw yn gwneud argraff arno ni a weithiau da ni eisiau trysori nhw. Y llygad yw cannwyll y corff. Felly os bydd y lygad yn hael, meddai fo, bydd y gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd y lygad yn drychwantus, bydd y gorff yn llawn tywyllwch. Rwan, mae'r gair mae'r Beibl Cymraeg newydd yn ei gyfieithu fel hael. Mae'n gwirionedd, nid dyna di'r cyfeithiad gorau. Mae'r gair Groeg yn golygu sengl neu syml. Gallai rhywun gyfieithu falle fel didwyll. Does dim byd yn dod i gymylu'r llygad o gwbl. Holl bwynt y llygad yn ded i gallu gweld yn glir. Ac os oes rhywbeth o'i le arno fo, yna mae'r darlun da ni'n gael o'r byd o'n cwmpas ni yn aneglir. Neu wedi lurgunio mewn rhyw ffordd. Neu ar ei weithaf, pan nad ydy'r llygad yn gweithio gwbl, da ni yn ddall. A roedd Iesu'n sôn am rai oedd yn ddall yn ysbrydol, meddai fo. Mi oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn gwrthod credu ynddo fo, a mae Iesu'n dweud, gadewch iddynt arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Ys dim posib cael persbectif cywir ar bethau. Heb gredu yn Iesu, dyna un peth oedd o'n dweud, a dwn i'm sut mae arnoch chi bore yma. Ond os ydych chi heb eto roi'ch ffydd yn yr arglwydd, tydych chi ddim yn gweld y byd fel ag y mae o go iawn. Yna rhywbeth anghywir am eich persbectif chi. Ond wrth gwrs, nid dim ond pobl ddall sydd ddim yn gweld pethau yn eglur. Mae yna rai efo cataract yn ei llygyd. Rhyw beth yn tyfu, rhyw damed caled yn tyfu sydd yn rhwystro iddyn nhw weld yn iawn. Neu fel yn Llygaid i, mae'n Llygaid i, dyn nhw ddim yn grwn y siap dylen nhw fod, ac felly dwi'n gallu gweld pethau pell yn eithaf clir, ond pethau agos, wel, maen nhw'n mwyaf aneglur. Lle mae rhai eraill yn gweld pethau ffordd arall. Mae yna bob math o bethau'n gallu mynd o'i le ar y llygad. Ac felly, hyd yn oed os mae tamed o lwch sydd wedi mynd i mewn i'r llygad, does dim modd gweld yn iawn. Fe ddydodd Iesu'n do, pam rwyt yn edrych ar y brycheun sydd yn llygad y gyfaill a sydd heb sylwi ar y traws sydd yn dy lygad dy hun. Ac wrth gwrs, siarn ffigurol oedd o, ond mae'r darlun yn englir i ni. Felly, sut mae cael llygad iach? Sut mae cael llygad syml, clir, didwyll sydd yn gweld pethau fel ag y maen nhw? Wel, be mae'r Beibl yn dweud ydy fod angen yr ysbryd glân arno ni. Angen gweld pethau trwy gymorth yr ysbryd glân, trwy sbectol yr ysbryd glân. Meddyliwch am rhywun fel Samson yn yr Hen Testament. Rwan, da ni gyfarwydd ar stori am ei wallt, ond yda ni, a fynte yn mynd ar ôl Daleila a hithe yn torri ei wallt yn y pen draw a fynte'n cael ei ddal.
Rwan, mae yna lot mwy stori Samson na hynny. Mae llyfr y barnwyr, di o ddim yn lyfr braf i'w ddarllen mewn gwirionedd. Ond mae cyfnod y barnwyr yn cael ei ddiffinio fel hyn. Roedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun, neu yn llythrenol yn ei lygaid ei hun. Pawb yn gwneud be oedd yn iawn yn ei llygyd ei hunain. A dyna da ni weld yn Samson. Doedd o ddim yn arweinydd perffaith i ddweud y gwir, oedd o'n ddyn efo llawer iawn o bethau anghywir yn ei fywyd. Oedd Duw trwy'r ras yn ei helpu fo ac yn ei ddefnyddio fo i amddiffyn Israel mewn cyfnod pryd roedd y genedl mewn peryg mawr. Ond dyn gwan oedd o, bod o'n gryf yn gorfforol. Be dechreuodd ei wendid o? Os chi'n troi at llyfr y barnwyr a phenod 14, fel hyn mae'r benod yn gychwyn. Aeth Samson i Timna, ac yno sylwodd ar un o ferched y Philistiaid. Mi welodd o, oedd ei lygyd o yn canfod un o ferched y Philistiaid. Pan dywedodd wrth ei dad a'i fam, yr oedd wedi gweld un o ferched y Philistiaid yn Timna. Cymerwch honno yn wraig i mi. Meddai dad a'i fam wrtho, ond nid os gwraig i ti ymlith merched y gymrodyr a tholl geraint, pam yr ei geisio gwraig o blith y Philistiaid, dienwydedig. Nid yna ddyle Israeliad wneud yna ci yn ôl gair Dduw. Ond dywedodd Samson wrth ei dad, cymer hon i mi, oherwydd hi sydd wrth fy modd, meddai yn cyfeithiad ni. Yn llythrenol, be mae hwnna'n ddeud ydy, hi sy'n iawn yn fy llygaid. Hi sy'n iawn yn fy ngolwg. Roedd Samson yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. Nid gweld efo persbectif yr ysbryd glân. A da ni angen yr ysbryd glân mwyn i ni allu gweld pethau yn iawn. Ar ddechrau'r dydd, gofynnwch ar yr ysbryd glân roed llygaid i ni heddiw i ganfod yr hyn sydd yn gywir. Pan da ni'n troi at y Beibl i'w ddarllen, gweddiwch y bydd yr ysbryd glân yn agor eich llygaid i weld beth sydd gan Dduw i ddeud wrthych chi. Pan da chi'n mynd i ryw sefyllfa gwahanol, gofynnwch ar yr ysbryd glân agor eich llygaid i weld y cyfle i ddilyn yr arglwydd Iesu yn y sefyllfa arbennig yna. Da ni angen gweld y byd a llygaid Duw i hunan mewn gwirionedd. A'r ysbryd glân ydy'r hyn da ni angen. Dyna be nath Samson ddim cael gafel arno fo. Ond mae eisiau mwy yn does. Nid jyst cael llygad iach sydd ei angen. Rhaid peidio edrych i'r cyfeiriad anghywir. Mae lle bod hynny'n rhywbeth amlwg i ddeud, ond os na ydych chi'n edrych lle ydych chi'n mynd, yna ydych chi'n debyg o faglu. Dyna o blaen o'n un y car yn teithio yn y car, a dyma fi'n dod draw, ddim yn bell o Bont Rug, tu allan rhwng Carnarfon a Llanrug. A dyna lle oeddwn ni wedi dod at y cyffordd ac wedi aros i weld os oedd yna geir yn dod cyn symud allan. A dyma yna gar yn dod lawr y brif lôn. Rhywun yn dysgu gyrru. A mae'n amlwg bod y ferch yma oedd yn dysgu gyrru, oedd hi angen newid ger. Ac felly oedd hi wedi edrych i lawr i weld y gearbox. Ac yn sydyn dyma'r car yn troi ac oedd yn dod syth at ochr yn car ni. A dyna fydde wedi digwydd oni bai bod yr fforddwr yna wedi mynd â gafel yn yr olwyn a troi'r olwyn yn ôl i'r lle iawn. Mae'n amlwg felly bod angen iddi hi fod yn edrych nid ar y gearbox ond ar y lôn. Angen peidio edrych i'r cyfeiriad anghywir. Meddyliwch am y brenin Dafydd. Un prynhawn, roedd Dafydd wedi codi o'i wely
ac yn cerdded ar dôr palas. Oedd hi yno gwelodd wraig yn ymolchi. Aethai'n un brydferth iawn. Anfonodd Dafydd i holi pwy oedd y wraig a chael yr ateb, ond i'r Bathsheba, ferch Eliam, gwraig Ewreia yr hethiad yw hi. Rwan yng nghyfnod y brenin Dafydd, roedd brenhinoedd y cenhedloedd yn gwneud fel ag oedden nhw eisiau. Oedden nhw ddim dan unrhyw reol, ond y reol yr oedden nhw'n i osod lawr ar eu cyfer nhw eu hunain. Bydden ddim byd i'r rheini fod wedi gwneud yr hyn as Dafydd. Mi oedd Dafydd yn frenin pobl Dduw. A roedd ganddo fo air y Duw. Y gair oedd yn dweud na wna o dineb. Dych chi'n gorfod mynd yn bell yng nghyfraith Duw i wybod fod hynny yn anghywir. Yn syth pan glywodd fod hon yn wraig briod, fe ddylai fo fod wedi tynnu lygad oddi wrthi peidio parhau i edrych arni hi. Yn wir, mi ddylai fod wedi meddwl cyn hynny dwi'n tybied. Peth mor anghywir oedd parhau i edrych ar Bathsheba. Os wnewch chi ddarllen llyfr Deuteronomium, mae'n orchmynion yn cael ei rhoi ar gyfer brenin pan fydd yna frenin yn codi yn Israel. Ac yn y gorchmynion yma, mae'n deud, nid yw brenin i luosogi gwragedd rhag i'w galon fynd ar gyfeilior. Dim cael llawer o wragedd. Rwan, roedd Dafydd eisoes efo o leiaf tair gwraig. Oedd ganddo fo Michael, oedd ganddo fo Abigail, ac oedd ganddo fo Ahinoam. A cofiwch, Dafydd ydy'r un ysgrifennodd mae Gwyneb Fyd y Gŵr sy'n myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Yn y sawn gyntaf, da ni'n darllen. A mae o rwan yn gwybod y gyfraith, ac eto mae'n edrych i gyfeiriad y wraig yma, gwraig briod, yn gwneud rhywbeth na ddylai fo ddim fod yn rhan ohono fo o gwbl. Rhag yn bod ni'n meddwl mae jyst peidio sylwi ar ferched ydy'r hyn sydd yn beryg i ni fel Samson yn gweld ac yn syrthio mewn cariad efo gwahanol rai, neu Dafydd yn edrych ar Bathsheba. Cofiwch rhywun fel Achan, pan oedd Israel wedi concro Jericho, Duw di roi'r gorchymyn, peidiwch cymryd dim byd o Jericho, mae'r cyfan yn ddiofryd. Ac Achan yn cymryd rhywbeth. A be ddydodd Achan? Ymysg yr ysbail, gwelais fantell hardd o sinar, 200 sicl o arian a llafn aer yn pwyso 100 sicl. Cododd blis arnaf amdanynt ac fe'i cymerais. Llygaid yw cannwyll y corff. Oedd gorchymyn Duw wedi dod yn ddigon eglur i bawb, peidiwch cadw dim byd o Jericho. Ond oedd Llygaid Achan yn edrych i'r cyfeiriad anghywir. Mae Duw wedi rhoi gorchymyn digon eglur i bawb yn dydy. Gorchmynion o bob math yn yr ysgrythur. A fe ddydodd Iesu, os yw dy lygad yn achos cwymp i ti, tynef allan a'i daflu oddi wrthyt. Mae'n well i ti fynd i mewn i'r bywyd yn un llygeidiog na chael daflu a 2 lygad gennyt i dan uffern. Y broblem ydy, unwaith da ni wedi gweld rhywbeth, mae'r darlun hwnnw'n aros yn y meddwl yn tydyn ni. Darlun wedi osod ar yn cof ni. Felly rai troi oddi wrth yr hyn da ni'n gwybod sy'n anghywir. Y rhaglen dyledu lle mae yna olygfeydd na ddylen ni ddim fod yn ei gweld. Y ffilm, y fideo hwnnw. Mae'n ddiddorol, mae wedi iddo fe gael tynnu Llygaid allan. Dyna pryd nath Samson weld Duw yn fwyaf clir ynde. Felly rhaid ni beidio cael yn llygad dynnu i edrych
i'r cyfeiriadau anghywir. Ond mae yna fwy. Di o ddim jyst peidio gwneud pethau. Rhaid edrych i'r cyfeiriad cywir. Doedd hi ddim yn ddigon bod y ferch yn oedd yn dysgu gyrru yn stopio edrych i lawr ar y gearbox. Oedd angen iddi edrych yn syth o'i blaen ar y lôn lle oedd hi yn ceisio mynd. Oedd angen iddi edrych ar y ffordd. A mi eisiau ni edrych i'r cyfeiriad iawn. A dyna pam bod yr ysgrythur wedi cael ei roi ni, dyna pam bod y Beibl wedi cael ei roi i ni. Chi'n cofio fel mae Psalm 119 yn siarad mewn cymaint o ffyrdd am pa mor werthfawr ydy'r Beibl. A mae dy air yn llusern i'm traed ac yn oleuni i'm llwybr. Dyma'r goleuni sydd yn helpu ni i weld yn glir pa ffordd i fynd. O, na allwn gerdded yn union sydd â chadw dy ddeddfau. Yna nim cywilyddir os cadwaf fy llygaid ar dorchmynion. Psalm 119, adnodau 5 i 6. Neu yn y diarhebion, llyfr y diarhebion penod 7 ar ail adnod. Cadw fy ngorchmynion i ti gael byw a bod fy nghyfarwyddyd fel cannwyll dy lygad. Mae'r Beibl di roed i ni. Ac os cofiwch chi, yr hyn mae'r gair ni roed, o fydd hwn yn gymaint o ddiogelwch i ni. Ond wrth gwrs, da ni ddim yn dilyn yr ysgrythur fel rhyw lyfr cyfarwyddiadau. Diwrnod o blaen, oedden ni wedi mynd i IKEA a wedi prynu rhyw ddodrefnyn. Ac oedd na lyfr o gyfarwyddiadau, a dyna lle o'n ni yn edrych ar y llyfr yn gwneud siŵr fod pob sgriw yn ei le, pob darn wedi ffitio efo'i gilydd yn iawn. A dyna oedd y Phariseaid yn ceisio wneud efo'r ysgrythur. Rydych chi'n chwilio ar ysgrythurau, meddai Iesu. Dych chi'n chwilio am bob math o wahanol archmynion. Ac oedd cymaint o archmynion oedden nhw'n ceisio i cadw fel dilyn llyfr cyfarwyddiadau. Ond dyma Iesu'n deud wrthyn nhw. Rydych chi'n chwilio ar ysgrythurau. Roedd tybio rydych chi fod eich fywyd tragwyddol ydyn twy. Ond tystiolaethu amdana fi y mae rhai hyn. Eto ni fynwch ddod ata fi i gael bywyd. Gwrandewch ar y ffordd mae Paul yn egluro'r bywyd Cristnogol. Yr ydym ni i gyd, heb orchydd ar ein wyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd. Edrych ar Grist ac yn cael yn trawsffurfio o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono ef a gwaith yr arglwydd yr ysbryd yw hwn. Nid cwpwrdd IKEA, da ni yn ei adeiladu, ydych chi'n gweld. Sy'n da ni am ei greu ydy crefftwaith, cerflun hardd, bywyd sy'n darlunio Crist i'r byd. A sylwch, gwaith yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn, meddai Paul. Fod i'r crefftwr, da ni yn gadael i mewn un bywyd wrth i ni ddilyn y gair. Da ni'n darllen y gair yn gweddio am gymorth yr ysbryd glân a gadael i hwnnw yn moldio ni wedyn wrth i ni ddilyn y gair. A nid edrych ar y gorchymyn ydy'r peth cyntaf, ond edrych ar iesyd i'r gwaith. Da ni'n edrych ar ogoniant yr arglwydd yn rych yr ysgrythur. A dyna'r ffordd i mewn i'r bywyd, wrth gwrs i'r bywyd Cristnogol, ond y ffordd i gario ymlaen. Chi'n cofio hanes troedigaeth Spurgeon, y pregethwr mawr neu o'r 4edd ganrif ar 15. Oedd o di methu cyrraedd y capell oedd eisiau mynd i'n Sul oherwydd bod y tywydd mor ofnadwy eira mawr yn bob man. A dyma fo'n troi mewn i ryw gapel bach primitif Methodists.
Doedd y pregethr oedd fod fanno ddim wedi gallu cyrraedd chwaith, a dyma rhywun o'r gynulleidfa'n codi rhyw deiliwr neu rhyw grefftwr digon cyffredin mewn gwirionedd, heb ryw lawer o addysg. A dyma hwnnw'n cymryd i destun o lyfr Eseia. Chwi holl gyrau i'r ddeiar, edrychwch arno ef eich gwaredu. Look unto him and be ye saved. Roedd gan hwn ddim llawer o ddawn, felly oedd o'n ailadrodd y testun llawer iawn. A dyma fo'n edrych ar Spurgeon a dweud, young man, you look very miserable. Well, said Spurgeon, I did look miserable, but I had not been accustomed to have remarks made from the pulpit about my personal appearance before. However, it was a good blow struck right home. The preacher went on, and you always will be miserable. Miserable in life and miserable in death, if you don't obey my text. But if you obey now, this moment, you will be saved. And then he shouted at the top of his voice, as I think only a primitive Methodist can, young man, look to Jesus Christ. Look, look, look. You have nothing to do but look and live. And I did look. Dyma'r cychwyn i Spurgeon. A'r cychwyn i chi ac i fi, os ydych chi ddim eto wedi edrychwch ar Iesu. Ond dyna sut mae'r bywyd Cristnogol yn mynd yn ei flaen hefyd. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch chi'n unne, fwrw ymaith bob rhwystyr, a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, gan gadw'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Be tybed ydy'r peth mwyaf embarrassing dych chi erioed wedi ei wneud? Y peth na fyddech chi ddim am i neb i wybod, yr olygfa fyddech chi ddim am i unrhyw un i weld. Fedrwch chi weld y peth yn eich meddwl tybed? Gai rannu'r olygfa mwyaf ofnadwy yn fy mywyd i chi. Roedd na lyfr. Oedd yn llyfr mawr yn fwy nag unrhyw lyfr arall o'n i wedi weld erioed. A dyma fi'n agor a llyfr, oedd na restr wedi sgrifennu yn y llyfr, restr yn llenwi pob tudalen o'r dechrau i'r diwedd. Restr o bob dim o'n i wedi wneud erioed. Pob gair anheilwng, pob gweithred wael, pob meddwl hunanol. Roedd hyd yn oed y pethau o'n i'n meddwl oedd yn werth i canmol yno wedi i steinio mewn rhyw ffordd efo hunan ymffrost ynddyn nhw. A roedd y llyfr yma wedi osod wrth droed croes. Ac ar y groes honno roedd Iesu, mab Duw, yn gwisgo coron o ddraen a hoelion trwy ddwylo a'i draed, yn edrych arnau a dweud, dwi'n cymryd rhain i gyd yn dy le di. Yr olygfa mwyaf ofnadwy, cywilyddus. Ac eto, yr olygfa mwyaf gogoneddus gallwn ni ddychmygu erioed. Y llygad yw cannwyll y corff. Os fedrwn ni gadw'r olygfa hon o flaen yn Llygaid, yna y fyddwn ni'n cerdded yn y goleuni a fydd yn corff ni'n llawn goleuni. Fydd yn rhoi'r persbectif Duw ar y fywyd. Fydd yn rhoi'r diogelwch mwyaf i ni. Fydd yn rhoi'r llawenydd mwyaf erioed i ni. Y llygad yw cannwyll y corff. Felly, os bydd y lygad yn iach, bydd y gorff yn llawn goleuni. Adwch chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw. Da ni'n cyfaddau ger dyfron mor aml y mae'n llygad ni'n cael ei llygad dynnu
gan wahanol bethau a rhain yn aros yn ein meddyliau ni. Helpa ni ysgol i di fod yn dda i roi'n llygaid yn dyddwylod i ti gael rhoi'r persbectif cywir i ni, i ti o ddewn tad gael yn harwain ni ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn dy enw. A boed i ni felly fod yn ddarlen o Grist i'r byd gael i weld o. Amen. Mae gennych ni orffen trwy ganu. Bydd yn welediad fy nghalon am byw. Emyn o weddi ydy hi yn ymateb i beth ni wedi clywed. Bydd yn welediad fy nghalon am byw, dim ond ty di ar hyn ydwyt fy nyw, yng nghwsg neu'n effro, bob awr a phob pryd, ti yn oleuni, ti'n llenwi fy mryd. O dad, diolch i ti am yr hyn da ni wedi clywed bore yma, diolch am y sialens i ni gadw yn llygyd arna ti. O dad, da ni yn ymwybodol, dad, efallai bod ni
wedi gweld pethau na ddylen ni ddim fod wedi, hyd yn oed yn yr wythnos diwetha yma. A dad, da ni jyst yn diolch bod ni'n cael dod ar cyfan ata ti. Bod ni'n cael edrych arna ti, ar glwydd Iesu, ar y groes, yn cymryd yn pechod ni, yn glanhau ni o bob drwg, yn glanhau ni o'r staen o'r pethau da ni wedi gweld. Ac o dad, bore yma rwan, helpa ni adael fa yma efo yr llygad syml yna, y llygad sy'n jyst yn edrych arna ti, a helpa ni i fyw yn bywyd a'r golwg yna yn bywyd. Da ni'n gweddio hyn i gyd rwan yn enw Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno yr wythnos sydd o'n blaen ni i ti yn enw Iesu. Amen.